Malo le maaliligaga. Ia, faatalofa atu i lau susuga Sau faapea foi ia le tata o le isi faasalalau nei lenei itula o le afiafi i le ava ma le faaaloalo. Ia, e faafeiloai atu foi i le tatou atunuu i tulaga faalupe. Faapea foi ia ona paia a le Atua so o lava se fatafaitaulaga o lo o maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. O tatou paaga masani foi i upega tafailagi, so o lava se tafa o lenei atunuu ma lenei kelope. Faatalofa faamalulu atu i lenei afiafi i le suafa o le tatou Tapaau Sili i le lagi, malo le soifua manuia, malo le tauatai, ia malo foi le onosai. Ah. Malo lava Tumanuvao. Fai si faaletonu, louloua le tulaga o le tau i lenei foi aso, ia le gata foi loa le tulaga o i ai, ia ae le i amatalia le ta polokalame ao lava foi ona faamanatu i le tatou atunuu le saogalemu i luga o le auala. Ah. Sao lelei. Sa i ai le tatou polokalame sa faaagaaga mo le afiafi lenei. Peitai ane ona o tulaga louloua o le tau. Ia, ma pei loa e silei le sui laitiiti o le tatou polokalame ia fetaui lima le afiafi lenei. Ah, o lo o vaaia le afiafi lenei e faapea foi lenei aso. Ia le suiga lea ua sui ai le tau e le gata i le malolosi o o a foi lea, o savili ma matagi, ia a o timuga foi. Manatua la o aso faapenei sau. E i ai le upu foi lele, drought to the condition. Ah, e tatau lava Samoa ona faafoe lelei lou sa e fuafua i tulaga o le auala. A o le mea lea ou te vaai ai Sole, pei e avea le susu ma vaega fiafia ai le isi au vaega faai'i pau ai. E le o se faaseega si a tatou mea. A, o le fautuaga i le tatou atunuu i le afiafi lenei, faamolemole, afai o fai malaga, ia vaai faalelei ia o tatou sa ia ma faamautinoa o lo o mau fusipau o tatou pasese. A, o le isi vaega pito i sili ona taua i le afiafi lenei, o salukimu. Ia. E te faaleago i ai ae a le lelei salukimu. A, e ke keʻi a le paku i tua o le isi taavale, a, ae faatoa e iloa mulimuli ifo ua e lavea, ae ona o salutimu. O tatou moli, a, manatua, e maua lau sala pe a makaivi lau taavale. Ia. A, mautinoa a Samoa e maua lau sala pe afai lea o i ai nisi o moli mai ono fai ai e le Matagaluega foi le se sticker foi lele e taofi ina ia faaleleia vaega o le taavale e le o lelei, e le o saogalemu, ia aua femalagaaiga i luga o le auala. I le taimi la lenei faamolemole le tatou atunuu afai o outou faafofoga mai luga o tatou auala, ma le tala a le toeaina foi lele i Samoa, tatou te o uma i le uaki. Ah, fai failamu lo tatou sa i lenei afiafi aua e lelei lo tatou taunuu saogalemu, ia ae ese le faigata o le vaega lea o le lē taunuu ona ua i ai se faalavelave faafuasei ua tupu. E le gata i le faatamala, o le faaletonu o le tau, ia, a o le solitulafono i le soona alu saosaoa o le tatou taavale ma le alu o gā asa. Manaia, o nai faamanatu na mo le tatou atunuu a o faaletonu aemaise lava foi le maseesee o le auala. Ua tele ia vaega ua afea le ta polokalame. Le mea o mea tau violence ia ma tulaga o mea tutupu i totonu o aiga, aemaise o le community a le tatou atunuu. A. Peitai ane lau Susuga Tumanuvao o le vaitaimi lenei, pei ona ta talanoa ai, tasi lea vaega tupe tele tatau ona faaaoga i totonu o le aiga, le alu i le mea lea o le totogiina o le sala. E mafua mai la, o le le nofouta o tatou, ia, ma le le tausia e tatou o Tulafono. Ae se i faia se saunoaga lau Susuga Tumanuvao, ae ta te le i see atu i le isi vaega. I le tulaga lava lea pei ona e taua dry with a condition, ia, pei foi ona e taua mea lea o le matatasi o le, o le, o le taavale, ma lena o le kasi o le moli. Ia, ia, ia. Faaopoopo i ai ma le saoasaoa le alu a lau taavale, ma le alu a lau taavale i laina ua faatulagaina i pasi, ma le alu a lau taavale i laina foi o le T3 e faatatau mo tagata pasese toatolu. A, a o lea lava e le usitaia tatou, tasi lena vaega tupe alu tele o le vaega lea. Tumanuvao, se i fai sau saunoaga laga. O le vaega lea e taua e matou, e faigofie ona foia le faafitauli lea. Se mea faafitauli ia, a o le tele ia o le aafiaga, e le gata na aafia ai lou tagata, aafia ai le saogalemu o isi, ae alu vale ai le tupe, a, o le upu moni ia. A o le a ta talanoa muamua i le vaega lea o a tatou sala i le taimi lenei. Manatua Samoa, e i lalo o le Tulafono e i ai le malosiaga faaletulafono o le Matagaluega a Leoleo e avatu ai se sala ia te oe, ua i ai le talitonuga o le Matagaluega ua le faamalieina vaega o le Tulafono lea ua e soliina. O le vaega muamua, o lau matafaioi o le siaki ua o lelei pepa o le tatou taavale. Vaega muamua lena, tatou talanoa i le taavale. E le gata i le warrant of fitness, ia a o le lesitala foi. Manatua, e te alu atu e fai lau lesitala i o i le, i le, i le falemeli. E le mafai, pe afai e le o i ai se warrant of fitness o le taavale. Mo i latou e fia malamalama lelei i le vaega lea le warrant of fitness, le tau e isi o le WOF. O le vaega lea e tatau ona siakiina ai le taavale e se fale inisinia ua lesitalaina. Ona avatu loa lea o le sticker foi lele le tusi ai ia ia fuainumera 1 i le 12, po o masina ia o le tausaga. O lau fautuaga i le tatou atunuu sa, o lo o i ai le tatou atunuu ua o fai pepa. O le fale inisinia lea e o ai e le fai ni pepa, ae alu le fale inisinia lea aumai mai le isi fale inisinia. Solitulafono lea mea. E tatau le tatou atunuu ave sao, alu oe ave lau taavale i le fale e fai lelei ai le pepa. Ae aua te tago e tuu foi lele i le isi tagata e alu e aumai fua lau pepa mai le isi fale. Ua leaga e tele le aafiaga e ono maua ai. Manatua, o le masina lea na tea atu nei, lea sa i ai nisi o fale taavale lea sa latou te faia pepa ia, faaleaogaina uma pepa o taavale ia na fai. Aisea? Fai faasolitulafono. Ia, o le isi popolega, ou te le popole tele la i le vaega lea o le sala. Ua i ai vaega e mafai ona fetuunai ma toe totogi le sala. Ae a avatu le pepa o lau taavale e sau, ae le siakiina ae tele se faaletonu o le taavale o i ai, ae lavea le taavale, e lua mea i ai. O le lavea malepelepe o le taavale. Lua, o le maumau o lou soifua, po o le soifua o le isi tagata lea o le a lavea fua talu ai le le lelei o le taavale. O i e tatau ona mataala ai le tatou atunuu. Fautua ia i latou ia e faia fale inisinia e leai ni a latou warrant e faia, ae o aumai mai isi fale, e le tatau ona faia. O le solitulafono le mea lea. Seia vagana, alu e ave lelei lau taavale siaki lelei i se fale inisinia, ua uma ona lesitalaina, ona aumai lea o le pepa o lau taavale. O lo o i ai tamalii o le tatou atunuu, o lo o i ai latou fale inisinia, o la ua lesitala lelei lava. Siaki lelei lou sa. Manatua, a ona siaki lou sa, o vaega mo lou saogalemu e faatau ai na fusipau, moli, salutimu, o pau o le tatou taavale ma taofi. Tele o vaega faapena. A pala le taavale, se faamolemole, e tele le aafiaga e mafai ona teena ai. Aua la e te ita fale inisinia o lo o faia le galuega, e talia lou mafaufau, o le galuega lelei lea e fai e le tagata lea. Mo le faasaoina o lou saogalemu ma le saogalemu o le isi tagata ma le isi vaega, a faaletonu, e toe foi mai le fale inisinia lea, ona lavelave ai le fale inisinia lea. O vaega la pei ona ou taua, o nai pepa laiti na. Ona tatou toe talanoa loa lea i vaega ia o fusipau ma vaega ia. E maua lau sala pe a le faia lou fusipau. Afai o le matua o lou soifua e, o nai ou alo e mai le pepe meamea seia oo i le tausaga foi lea o le 16, 17 tausaga, o oe le tagata matua po o le avetaavale, e sau i ai le sala o le fusipau o le lea fusipau po o le le lelei foi ona faapipii le nofoa taavale. 18 loa agai i luga, totogi lava la e oe lau e sala a le sau. Ae o le isi lea vaega ua matauina e le Matagaluega, e faatu atu ae fai mai le tala a le avetaavale, e faapipii atu ae nofo aveese le fusipau. E le fetaui ia ituaiga excuses faapea. O vaega lea, manatua, 150 le sala, o le le fai o lou fusipau. Seia vagana sau, ua i ai se faamatalaga po o se pepa faamaonia mai alii ma tamaitai fomai e faapea mai ai, o lo o i ai se vaega o lo o gasegase ai le tagata lea, e le mafai ona faia le fusipau. Faafaigofie, tina maitaga. E i ai nisi o vaega e mafai ona aumai ai e alii ma tamaitai fomai ia se tusi foi lele e faamaonia ai. E le o se fe le fai o le fusipau. Po o lena foi se isi o lea faatoa uma se taotoga tulou Samoa ma le faafofogaaga i lenei afiafi. Ae afai e leai ni mea faapena ia te oe, e te fiu lea e fai mai e te mai, e maua lava lau sala. A o le ogaoga ma le faigata ma le, ma le tele o le, o le mea o lo o popole ai le vaega o le Matagaluega a Leoleo, o le maumau ai o le soifua ma le saogalemu o le atunuu ua lamatia. Sala ia tai 150. Afai o i ai lou laisene i le taimi lenei, toe silasila totoa po o le a le laisene o lo o e umia i le taimi lenei. A leai sou laisene, ia koma mai aua e te tago i le tatou taavale. Ua leaga o le mea lena lea e fai i le taimi lenei. Ua sili atu le fiafia o le tagata e leai se laisene e fealuai i le taavale. Tatou o solitulafono ai pea. A, e manatua, a e fia fealuai i taavale, sule e fai lou laisene. A, ae afai foi la ua i ai lou laisene muamua, ia e faamautinoa lelei o lo o e usitaia ia, ia aiaiga o le laisene lea. A o nisi o, o vaega o le laisene lea, o le taimi. A, e i ai taimi faatulafonoina Samoa, e tatau lava ona e fealuai ai. Lua, aua e te sia kamaa pe te fia kene'a na o oe. Ia. Ia i ai se isi. 2 tausaga talu ona umia le laisene, le full laisene. E le o le restricted. E le o le laisene lona lua, a o le laisene mulimuli lava lea. Ia 2 tausaga pe ova atu o latou umia le laisene lea. E tatau ona nofo i ou autafa. E le o utua, e le o ogā, a, a o le tagata e le o faasuaava o la e malamalama lelei, 2 tausaga pe ova atu foi. A, o lo o i ai foi ma le laisene Samoa, afai ua liliu lou laisene i le, i le suega tusitusi, ae le i faia sau suega avetaavale, e tatau lava ona nofo se isi o lo o i ai le full laisene i ou autafa. A, e le mafai ona e alu na o oe, aua o sala o vaega uma ia sa $400. Yeah. A silasila la i Samoa i le $400. Oki atu o le galuega Totogiga o le isi vaiaso. A, tu, ia, le tatou atunuu ma le faafofogaaga. A, o le totogi atoa lena. Ae i ai la le isi vaega. A avatu loa le, le sala lea ia te oe, Samoa, e tatau ona e silasila i tua o le sala lea, po o i ai ni aiaiga ua tuuavanoa mai ai le Matagaluega o Leoleo ia te oe, a e alu e sue lou laisene i totonu o le 56 aso, Yeah. ae maua, ona e toe sau loa laia lea, aveese le sala. Lua, a faapea loa ua uma ona fai lou laisene lona lua po o le lona tolu, toe aumai le pepa ma le lisiti ma le laisene, ona aveese lea o le sala. A, o vaega la, aua e te faatalitali se i oo e 56 aso ae 55 aso ae faatoa e toe migoi. Ma e mautinoa. So mai le au soe ke le ku se avanoa ia oe kalu kalu whakamala. E ke le mea o le kua ia, koe ala ku koe feio mai le se. Sau loa la ia lea fia faalii loa la ia lea. Whake ia le uviri mai whai mai se, pei ia la uinkia lea le sue kupe le mea lea. Ah, ae le loa whatamala. Ah, o, o, pei ona o tāua le taimi o sola sau. O, o le kamaʻi vaega ia e, e ese le whaino, le whaingofie ona foia. A ua tele le seleni a le tatou atunuu o lo o ua alu ai, a, aemaise lava ia, ia taavale, a, e maua lau sala pei ona ou taua i le taimi ua sola, i lou le usitaia o Tulafono, o lou laisene, ma tatou moli, se faamolemole Samoa, a mumu mumu, ae aua e te tago e fuli le moli faalanumeamata, ona e alu lava lea, e maua lau sala e 150, ma e ono molia ai oe i le Tulafono i lou ave taavale faatamala. A. Ia o nai vaega laiti na amata ai. Ah. Manaia. Ta talanoa i le fai o le, o le uafu o le taavale. Po o le pepa lea o le Warrant of Fitness. Toatele tele tatou e alo mai ai ma le mea lea. Toatele foi tatou a sau le isinia ma le lisi foi lea o le pepa e tele mea leaga o le taavale, faalii. Sao lelei. Ah. E i ai le mafuaaga o le faalii, o le le maua o le pepa ma le tele o le tupe e alu ai i le faiga o le taavale. Sao lelei. Ae pei la ona e taua le vaega lena Tumanuvao. O le saogalemu o le mea pito i sili lea ona taua. O lona uiga la o le fautuaga faafaigofie mo tatou atunuu, a, onosai e fai mea la e leaga o le taavale. Sao lelei. Pe tele le tupe e alu ai, a o le mea sili ma taua o le saogalemu. Aua e i ai tou suesuega e fai, e agai i le fale inisinia, pe a faapea e lavea le taavale ae maumau se soifua, se mafai ona faa... Sao lelei. O le, e lua vaega taua lava i le vaega lea ua e taua. E i ai le isi e sau ma le lisi. E le fiafia i le lisi. Ia. Ah, ona e faapea ua tele mea leaga o lea tau sue e tupe le fale inisinia. Afai e te le fiafia ai, alu e ave le lisi lea i se isi fale inisinia, tulou. Le a tou te siakia le taavale mo oe. Faamalieina ai lou finagalo. A, ae afai e te sau te vaai atu pe tau pe tau master foi le fale inisinia o le a tau sue lana tupe. A, alu pea e ave i se isi fale inisinia e fai ai. Manatua, a e alu atu nei e fai lau taavale i le fale inisinia o Lemalu, a, Lemalu Semo Sikiki, a, ae faapea mai, soli, o lea e leaga mea ia o le taavale. E le faapea o le a fosi ai oe e fai e Lemalu lou sa. Leai. Yeah. O lau faitalia, o lau aiatatau ke alu sui se sigisigia. E fai ai. E fai ai. Ah, o vaega taua ia. Ae aua ke kaokao kasi i ua e ke ika ia ma e faalii ai. Ah, a ke iloa, o te talitonu, e le ke ia ke au mai le pepa le ia ki oe. Ah, manatua, o le pepa lea, e se le tele o le taua o le pepa lea ua aumai, pe afai e i ai ni mea e tatau ona faaleleia. A tuuavanoa mai ia le fale inisinia ia te oe, i lalo o le Tulafono 28 aso Samoa, e ke alu e fai vaega ia o lau taavale. Ae manatua, leaga o lo o i ai le vaega o lo o faitio i le tatou atunuu. Sole, o fea ni mea ua uma ona totogi le $30 ae aumai le pepa e le pasi. Leai. E le faapea a totogi le tupe ona pasi ai lea. Leai. E totogi le tupe e faatino ai le galuega. Aumai le lisi pe ai mea faaletonu. E i ai le taimi sauma le tatou atunuu ma le faafofoga a le tatou atunuu. E aumai lau pepa la ua maua, ae i ai ma nai faamatalaga laiti. Ia. O vaega ia, ua tatau ona silasila i ai, fai se fuafuaga ina ia faaleleia. Ka le faataitai, ua amata ona magifi tele palai o le tatou pau. Ua le okay i le taimi lenei, ae toe le po o le isi 6 masina ua le aoga. Tau na sui. Tau na sui. O vaega la ia, aua e pei ona ou taua i le taimi ua sola, a e ita nei, avatu le pepa o lau taavale ua fosi atu ona o le fefe o le faleisiga ia oe, ma le alofa ia te oe, a e alu atu lavea le taavale pe maua e leoleo, a, ua tupu le vaega lea. Ua i ai le taimi ua taofi e matou taavale ma le matou tilotilo atu, sole, o le pepa na maua i talaatu ananafi, a o le taavale, a, E matua le tulou Samoa talafeagai ma le faafofogaaga, ua tautia. Ah, ua tautia, moi ia, ah, o i la, e mafai ona toe sue e le Matagaluega a Leoleo. Fea sao le faleigisinia lea. Aua a tuu le fea sao, ua popole le faleigisinia i le tupe ma manao le tupe. Ae le manumanu i le saogalemu ma le soifua o le atunuu i maumau. A, o i la, o le fautuaga i le tatou atunuu, lava papale ma lava le onosai. O la foi e, e le gata o la e fai le galuega a faleigisinia, a o la e popole foi ne i te i ua i ai se vaega e ono lavelavea ai le Tulafono. Ah. Lona uiga la, aua le fia ulavale i le isigia, ah, aua le fia faalii i le isigia, pe a aumai lau pepa foi lele siaki lau taavale fai si kele o le lisi. Ah. Ia, a o le mea sili ma taua, o le saogalemu o Saogalemu, tatou. o le isi vaega, afai e te le fiafia Samoa, saili se isi vaega latou te vaaia, ah, ona o le upu moni lava, o le a tatou talanoa malamalama i le afiafi lenei. E i ai nisi o fale inisinia e fai mai e fail, ae avatu isi fale inisinia e fai mai e leai ma se mea o leaga. Ah, o lau la fautuaga i le tatou atunuu, aua tatou te nofoai. Aua tatou te kākao i se fale e tasi. Ah, afai lea ua aumai le pepa lea e te silasila atu ola se kele. O lau fautuaga ia te oe, alu e ave i le isi fale inisinia se totogi se tupe pe 60 pe. Ae toe siaki lelei pe o faamaoni. Aua e i ai le isi fale inisinia e fai mai, o le lisi lea, e 200 pe 500 le mea e fai ai. Ah, e fai ia matou. Ah, ia ona ave loa lea lea tuu i o, ae mulimuli toe faitio le tatou atunuu. Mai sole, na avatu 200 a lea ua uma e ua $1000. A lea o lena, e maua e le Matagaluega a Leoleo, siaki atu. O la e tele mea la e leaga, a o lea ua uma ona pay le isi tagata lea e faia. A o le fautuaga la, aua tatou te taotao i se mea e tasi foi lele faapea ua e le fiafia ona e ita lea ma e keva. A, ave le taavale, siaki e se isi fale inisinia, aua ia le filemu o lou mafaufau. A, ae o lau fautuaga, a aumai le lisi, sa le fia ita. A, Aua. Onosai. A, ona e tele ia o le aafiaga o nai fale inisinia ia. Pe afai Samoa e le faamaoni le faiga o le latou faigaluega. Malo, manaia. Lea ua ta talanoa i le vaega lea, Siki. Lelei lau taavale, lelei uma pepa o lau taavale, a o le mea ua tupu, ua pei ai oe o le sifi i luga o le auala. Faatu e le leoleo, le gata na maua ai le sala, siki e le na o le sala e maua e oe i le taimi lea. Ah. E i ai le mea tau o demerit points. Ah. Sao lelei, e demerit points, e eseese vaega ma demerit points e maua. Ah. Manatua demerit points ia, tai 20, tai 15. Ah. E le gata, e i ai vaega e tatau ona silafia e le tatou atunuu. A taofi e le Lesitala Faataitai ona ua e alu i moli, maua lau sala, avatu le demerit points. E 100 loa, sa'i loa ma lou laisene mo le 3 masina. Mo kofi ola. Se i faauka la i tele ia o le aafiaga. Lua, afai ua sei lou laisene lea mo le, mo le 3 masina, ae toe maua oe e leoleo, o la e te fealuai le taavale i totonu o le 3 masina lea, tu sao lava taua i le faamasinoga Samoa. E te fiu e te toe alo. Lua, toso loa ma le taavale lea na e alu atu ai. Manatua, o le taimi lava e avatu e le Matagaluega ia te oe ia le 3 masina lea e faasalaina ai oe Samoa, o le vaega muamua mo le silafia o le tatou atunuu faamolemole, e le tatau ona e toe tagofia se isi taavale lava. Upu faafaigofie, sue le lifi. Ah, Pasi. Ua le pasi. O le tatou upa le. Ioe. Ah, o vaega ia ua tatau ona e faaaogaina. Ah, Lua, e mafai ona alu le isi tagata o tou aiga e ave oe. Ae aua ane e tago i se taavale. Po o se taavale a sau uo, o le fale faigaluega, o se isi o lou aiga, e le poi ai le Matagaluega e toso lava. A, a oo loa i le taimi e toso ai le Matagaluega le taavale, muamua, e $400+ toe aumai ai i tua. 28 aso, o le a alokaina ai le tatou taavale. Tu ma oe i le faamasinoga, ma toe faaopoopo atu ai le isi umi. A, ona seaia lou laisene. A, o le tele ia o le aafiaga o le vaega lea mo le tatou atunuu. O le fautuaga la, leaga o lo o i ai vaega o lo o valaau mai ia nai o tatou matua foi. O le galo lou ata i le taavale, a o lea ua fiu e faatali ae fai mai ua ave le taavale. A, talanoa lelei i le fanau. Muamua, matua afai e te silafia e le o i ai se laisene o lou alo, e le tatau ona e tuuina le taavale i lou alo e fealuai ai. A, Yeah. Ae afai foi e te silafia sa i ai le laisene a ua seiina le laisene, e te fiu e te toe aioi mai le Matagaluega faamolemole pe mafai ona vave tatala atu le taavale. E toso lava le Matagaluega. A, ae i ai la le isi vaega lea ua fai e le Matagaluega i le taimi lenei. Afai na maua oe e le i ai sou laisene, a, ona tuu atu lea o le avanoa ia te oe, sau, tago e alu e fai lou laisene. Ua sa ona e toe fealuai i le taavale. Ae toe maua oe i le isi vaiaso e sosoo ai, toso loa le taavale, ave ma oe i le faamasinoga. O le 28 aso e toso ai taavale. Ae e mafai ona e alu e kope le suega o lou laisene. O le aso e maua ai lou laisene, aumai i tua ma le taavale. A, e silasila la i le tele tele o le fesoasoani a le Matagaluega. O le a le tuli i le 28 aso, o le a le totogia uma foi le 400. Ae po o le a le umi pe vaiaso, a faapea nei na toso nei le taavale sau, ae alu atu taeao sue lou laisene. Maua. Alu atu ai i fafo. A, Manaia. E le tele se tupe e toe ave. Pau lava lea o le tupe e te totogia Samoa, o le 200 ma ona tupu foi fuafua le mamao. O le tow truck lea la ave ai lau taavale i le mea e loka ai. O lona uiga la, afai ua maua oe e leoleo, muamua e leai sou laisene, faasa oe ae toe maua oe, ua tatau ona e alu e sue lou laisene. Ae seia vagana, o la e i ai lou laisene a ua seia ona ua i ai au demerit points a sau, e le mafai la ona e alu e sue sou laisene. Po lou laisene mo. Faatali lelei se i uma lau 3 masina. Ona toe aumai ai la ia lou laisene tuai. A, ona o lo o i ai nisi la ua tau fia kokope isi laisene. Ae leai, seiloga e uma lou faasalaga lea. O nai vaega na e pei ona ta talanoa i le afiafi lenei, o le faigofie ia. A, a o demerit points, ae fika faamafai i ai. E 20, 25, 15, a, ae fika i tala faataitai sau. Afai e 25 o demerit points ia lea ua maua soo, na o le faalima lava e maua ai oe, oso loa ma le taavale. Oi a aveese loa ma lou laisene. Yeah, yeah. A o le 100. A, ia o le isi vaega e mo le silafia e le tatou atunuu, e 2 tausaga, faatoa pe ese au points ia. A, ae le faapea la e kuli i le 2 tausaga, ae maua nei le isi, maua taeao le isi. Leai. 2 tausaga e amata mai i le aso lea e maua ai oe. Afai lava la e 20 lea e i ai nei, e uma taeao, ae toe maua oe i le isi aso, e faaopoopo foi le isi 2 tausaga o demerit points fou ia. O lona uiga, e tatau ona faaeteete le tatou atunuu. Afai o e fuafua faapea e te fia leoleo, e oo loa au demerit points i le 50, e le talia oe. Seiloga foi e pe ese, faatoa tau faataga ona e sau e te apply i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Manaia, ua amata talanoa i vaega ia mo le faafofoga mai a le tatou atunuu ina ia utagia mai e tatou vaega nei. Le gata i le tupulaga talavou, ae oo foi i a tatou tagata matutua. Ah, e le fua kasi le talavou le mea lea. E pei la e taua tele le vaega lea na e taua a Tumanuvao le mea lea o le vave maua loa lau sene, e maua ai le avanoa e vave aumai ai i tua lau taavale. A, ae le faapea la o le a aumai i tua lau taavale e le totogia. E totogi lava le tupe. E totogi le tupe, ae le totogia uma le 400 ma ona tupu la. A, pe na o sina vaega e totogi o le seleni lea. Ae e i ai le isi vaega o lo o valaau mai i le tatou atunuu, valaau mai ua alu le atalii fealuai i le taavale maua e leoleo toso le taavale, a o lea ua toe mananao matou e fai se talosaga pe mafai ona vave aumai ai. O lau aiatatau, e mafai ona fai ai lau apalai. Ae le faapea e avatu loa lau apalai ona okomeki ai laia lea ona aumai i fafo le taavale. Manatua, e iloilo i latou o lo o i le Matagaluega lea, a, po o fetaui lelei au mafuaaga lea e avatu, a, ona mafai lea o le latou faaiuga pe aumai i fafo le taavale pe leai, pe tuu ai pea ma le 28 aso. A. Manaia, o nai vaega lena pei ona tatou talatalanoa i le gata i le faiga o le pepa o le taavale, faatasi ai ma lou laisene, ia, ma tulaga pei ona i ai e tatou demerit point foi ia, a, ia, tulaga uma na e faapena ona tautuana ma tatou e utagia mai nai vaega lena. Ia, aua e le gata na maua lau sala, ae ke tu ai foi i totonu o le pusa. A, mautinoa oe ua fai lau loia. O le isi vaega lea o lo o tele na faasalaina ai le tatou atunuu, o sticker foi e lanu piniki ma lanu mea maka. Lea ua tu i Matagaluega. Samoa, e ala ona tuu ia stickers ia i lou sa, o le lanu mea maka lava ia, o lo o sefe le taavale, peitai, ua i ai vaega faaopoopo ua e faaopoopoina le taavale, e le saogalemu la lea. Vai lau aeko na e tu i luma o le afi o lau taavale ua tatau ona faape a, a pau o le aeko e teu, a, maua ai lau sala. Vaai pau a tatou taavale ua fai si ova mai tua ae leai se talipau. E ono sticker ai lau taavale. O le isi vaega lea na ou vaai i ai i le vaiaso lenei, o le nofoa lea ae faapenei mai luga le kia o le tatou taavale. E mafai i le malosiaga o le Matagaluega ona aveese. Aisea? Lamatia ai le saogalemu ma le soifua. Afai o la e na sau lava le kia o le taavale ia o le size lea, o le maualuga lea, faamolemole, tuu ai pea i lena. O le faaumi e faasafalaina foi le tatou kia aua e maua ai lau sala. A silasila le Matagaluega ua tatau, ua le sefe lava le taavale, se tala faataitai, leaga uma pau, leaga taofi, tae le kioaka, ona tuu loa le tatou sticker lanu piniki foi lele. A, e tuu atu le avanoa ia te oe e te alu e toe faaleleia ai ma aveese mea ia e le tatau ona i luga o le taavale. Ae o le taimi lava sau sa, ma Samoa le taimi e te tago e aveese ai le sticker lea, 600 ma ona tupu le tatou sala. Ia. E tu ai loa foi i luma o le faamasinoga. A, e te fiu la e te fai mai, se ou te sau aveese i lau fanau. O lau matafaioi, o le faamautinoa lelei, aua ne i aveese le tatou sticker lea. Na o i latou lava lea o le a siakiina le taavale, a, pei la o le vaega lea o le VTNC, e mafai ona latou aveeseina. O le mafuaaga, ua faamalieina i lalo o le Tulafono i a latou suesuega ma le siakiina o le taavale, ua sefe. A, o lona uiga la, afai e i ai ni vaega o lou sa ua e faaopoopoina, e tatau ona siaki po o liko ia vaega, ua taga i le Tulafono. O le isi faitioga lea e aumai, a leaga o la e faatau i le faleoloa. E leai se mea e popole ai pe faatau i le faleoloa, a leaga e le faapea a faatau i le faleoloa ona talia lea e le Tulafono. Leai, o vaega na e tatau ona e alu, o lau matafaioi, siaki muamua, o faataga ni moli sulu foi ia i luma o lau taavale. A, e i ai ni vaega e tatau ona faamalieina ina ia i ai se aeko i luma o lau taavale. A, aua o le upu moni ia, ou te alofa i le tatou atunuu, ona o seleni maumau. Aua o le taimi e maua ai e le Matagaluega a Leoleo, e i ai le isi taimi la e pase mai loa faapea e le o e le o ia a taofia. Ei, e i ai le isi taimi e faaleago tele leoleo i vaega ia ona e i ai nisi o galuega taua o lo o i ai. Ae a oo loa ina fai poloka le Matagaluega pe te i taofi lou sao i vaega ia, e mautinoa e aveese. O le isi vaega, o tatou pikiapu lea ua kasifi i luga. Ia. O lau fautuaga, siaki lelei i fale inisinia o lo o latou sifiina a tatou pikiapu ia, po ua ausia le maualuga faatulafonoina. A, ua i ai le taimi e fai loa si ova atu le maualuga, ona le ko warrant of fitness loa laia lea, ia ae certificate of fitness, lea e taua o le COF, ua tatau ona fai lou sa. A, o lona uiga la, e siaki muamua, aua o le upu moni lava sau, faia le tele o tupe e alu i le sifiina o tatou taavale, Tele tupe i nisi o vaega ua faaopoopo pei o pau, sipuligi ma mea na. Ae a oo ina fai mai le Matagaluega e aveese, maimau uma ia seleni. Taole. Ngai vaega laiti na. Manaia. Ta talanoa i le vaega lea pei ona e taua a Tumanuvao ae ta te le i see atu i le vaega lua o le ta polokalame i le mea nei o le kia. Talu ai nei lava lea na ou alu i Samoa, ah, o le vaaiga fou lena lea ua i ai kia o taavale a Samoa. E ta te saofai atu i ta te tilotilo atu, ua faapepenei mai le maualuga o le kia foi lele, ah. Ke lau iloa i ai po o le a le mafaufau o le tagata na fai ai lea mea. Ae tatau ona tilotilo i le taimi e lavea ai le taavale. Ah, ona aafiaga la lena. Aafiaga na, aemaise lava pe a i ai le fanau laiti. Ia. Ah, ia, ua e feoloolo e mafai ona tetee le, i lou malosi tetee ai le taimi e, e, e ke minoia i luma foi, pe ke sulu ai i luma tulou. Ah, a o fanau laiti, e, e, e le tele se pito le tiga, le tigaina pe a oo ina lavea. Pei ona ou taua i le taimi ua sola, na ala ona fai e le palagi le kia e faamaualalo, o le saogalemu ma vaega e tatau ona faaaogaina. Ah, ma faigofie. Ioe, a tau faamaualuga laitiiti e le se mea popole. A o le vaega la lea tusa ua toeitiiti lava pei o le umia o se kaita o le tatou kia lea. Ah, ua le saogalemu. Ah, e tatau ona fai i se fuafuaga aua e ono maua ai lau sala. Ah, e ono pigi sticker ai foi lau taavale pe a oko i le Matagaluega. Aua e tau lava o le kia lea e tasi, ae maua mai, maua uma ai ma isi mea faaletonu lea i le taavale. Ae manatua, i lalo o le Tulafono, e i ai le malosiaga o le Matagaluega a Leoleo e suesue ai vaega ia e faamautinoa lelei ua sefe lou sa. Ah, o le isi lena vaega e tatau ona... O le isi vaega lea ua vaai ai le Matagaluega i le taimi lenei, ua ese le taavale, ese le number plate, ese le VIN number la e i ai. O le taimi e le match ai le vaega lea, e i ai le power o le Matagaluega e aveese ai ma le auala le taavale. E tatau ona faamautinoa lelei o fetaui uma vaega ia o VIN number ma le plate number o le taavale ma chassis number, a, ia faamautinoa ai. Aua leaga e i ai le taimi foi lele e sau, a, o lau taavale lea o le number plate lea, lavea lou sa, lou lau taavale tulou, a, o latou loa faatau mai le isi e king taavale. O la e i ai le VIN number e ese ma le VIN number lea. Mai atoa le king taavale na pa lau galuega e fai, o le sifi o le afi lea. Tuu i ai. I o. Faaaoga ai le number plate o le taavale lavea, a o le VIN number e sese. Leai, e tatau ona faailoa i le Matagaluega o Femalagaaiga, le NZTA, a, i luga o eleele. O lau taavale lea ua ou tago sifi le afi lea ua lavea. A. Ia faamautinoa lelei o match vaega ia e lua. A, ona o le isi vaega ua i ai le Matagaluega sa ua tele na faaaogaina e latou o lo o faia le solitulafono lea o le gaoi taavale. Yeah. Ia vaega faasoligatulafono faapea. O le fautuaga la i le tatou atunuu, faamautinoa lelei ua uma ona e faia vaega ia e fesootai i isi Matagaluega a le Malo, ia nofo silafia ai, a, ma fai ai ma sui i luga o le system, a, e siaki atu e Matagaluega a Leoleo, a, seki. A, o vaega la ia e tatau ona silasila i ai le tatou atunuu. Pei ona ou taua i le taimi ua sola, e faamata, e faigofie, e faaleago i ai. O le tele ia o le tele o le tupe la e alu, ma e tu ai fua i luma o le faamasinoga, talu lou faatamala. Manaia, o nai vaega lena pei ona faafofoga mai le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Mea faaopoopo o le taavale, o le a tuu ai le sticker lanumeamata. Ah. Ae a faapea matua le saogalemu lava lau taavale, ka ma lanu moli foi lele, ah. Pigiki. Pigiki, pigiki tatou. Lona uiga, o le taimi e te alu atu ai vagevage ese le tama lena, ku taua i le poloka pupa. Ma le $600 ave mo le Malo. O le tupe maumau vaega lena pei ona i ai i lenei vaega. Lona uiga, faafofoga mai le tatou atunuu, nai vaega uma na, aua ke faaopoopoa se mea i le taavale. A Tumanuvao, le gata i kia na ua e saofai atu ae tutusa lua tumuai ma le kia lau taavale. A, tago i nei a si au tama foi e aveese. Ai alofa mai, ai alofa mai aveese. A. Ioe, alofa mai se i ese lena kia i te ua toe taga e se isi o i lau O le isi, o le isi le vaega e tatau ona silafia e le tatou atunuu. A alu atu le fautuaga a le Matagaluega na ua maua oe, e aveese, e tatau lava ona aveese ma le toe tuuina i totonu o le taavale e toe faaaogaina. Ia. Leaga e i ai le taimi foi lele na o le aveese lava i le taimi lenei na o le pasi ese atu lava e le leoleo toe faapipii. A, e le fetaui lea vaega. A, o le isi vaega, a alu atu le fautuaga foi lele e aveese moli, aveese. E le faapea e tago i tape ona faapea lea o le Matagaluega, leai la, o le a cancel lau sala. Leai. O le, o le uiga lava ia o le aveese, e tatau ona aveese mai ma le taavale aua ne i toe pipii ai. A, o vaega na e tatau ona silafia e le tatou atunuu. Aemaise lava o le isi vaega lea ua vaaia Samu, o le tatou taavale na sau okilia le tatou moli. A la ua lanumoaga ma lanumeamata. A, e le o le lanu lena e faaaogaina i totonu o Niu Sila. E maua ai lau sala. O le isi vaega, ua fai ma masani e isi taavale, ua pei lava o taavale a leoleo ma latou moli la ua faaaoga e emoemo. Ua faaemoemo foi latou moli. E maua lau sala. E ono molia ai la oe e le faamasinoga i lou faafoliga o oe o le leoleo i le faaaogaina o moli ia. O lona uiga, ia o nai vaega na, manatua, ia a o le tatou atunuu, o le fautuaga lava ia, afai e te le o malamalama lelei i ai, fesootai mai. Vili mai taua, vili mai taua. Muamua vili le afioga ia Taito, soe taua. Aua e mautinoa a leai foi, aua ne i tou vilia se manu leaga e pepelo atu e mama ia manu tou sala. E le i maua se se kusipasi leoleo a Seumanu. Ioe, ae vili mai maua ma kamufesiaki lelei lau taavale. Ia, pei o tulaga lena. Ia, sefe lau seleni, usitai i tulafono o le taavale. A mai lava le taavale o la e, a, o le mea lena a tatou sole, ia ma le taavale o manaia sole, ae uma ifo lava ma kualaau kerisimasi ia faiga a tatou sole. A. Falekalapu. A o talatalanoa i vaega ia o taavale ma laisene, e i ai le vaega e fia faamanatu i le tatou atunuu, ona o lo o i ai tama ma tina matutua o le tatou atunuu ua oo i le tai 70 ma ona tupu po ua 80 foi tausaga, a o lea ua tau o e sue le laisene. Manatua, o le isi lea vaega e tatau ona silasila i ai ia nai o tatou aiga. A, aua tatou te naunau e sue le laisene o le loomatua ma le toeaina, e tatau ona fai se siaki muamua i le fomai e faamautinoa o lo o lava lo latou malosi ma le soifua maloloina. A, o lo o i ai ia suesuega faapitoa foi e faia mo i latou ua ova atu ma le 75 e tausaga po o le 70 tausaga, a, o lo o fia manao ina ia faia laisene. A, o lo o i ai nisi o le tatou atunuu o lo o valaau mai, o lou tama lea ua 85, o lou tama lea ua 75, a o lea ua toe fia fai le laisene. O lau fautuaga, talanoa muamua i le vaega lea o le AA, o le VTNZ, po o le NZTA, po o le fomai foi. Faia se siaki, a, ona e i ai le vaega o lo o vaaia e le Matagaluega ma le Malo i le taimi lenei, o le tele o nisi o tatou taavale o lo o lavevea, o nai o tatou tama ma tina matutua, ia, amata mai le vaega foi lea po ua oso se mai, a, po ua, tulou Samoa ma le faafofogaaga, po ua moe, a, ia, o le isi vaega po ua fai se isi lou foi lele i luga o le auala a ua ave ma mea ua feitai ai isi, a. O lona uiga, e tatau ona siaki faamautinoa lelei, vaai se fomai e fai se siaki a nai o tatou matua ia, a matutua o tatou aiga, ae le i fai se laisene. Ae afai lava ua leai lava se isi auala, o lau fautuaga i fanau, o lo o i ai nisi o auaunaga foi e mafai ona ave ma ia tama ma tina e fai a latou faatau. Ae o le isi lea vaega o lea e tau popole ai le Matagaluega, o nai o tatou tama ma tina matutua lea, 70 ma ona tupu tausaga agai i luga, a o lea o le a amata ona toe fai le laisene. Ia e tatau ona silasila totoa aua lo latou saogalemu. Manaia, ou te iloa o le tulaga lena e pei ona i ai ia tulaga tau taavale faatasi ma le laisene o demerit points ia ma nisi vaega i luga o le auala, utagia mai e tatou. Le gata i le tupulaga talavou faapena foi tatou matutua aua e, e tusa lava pe ke matua ia po o a tofiga e ke i ai, a, ia e lelei tatou i Samunda e, e ke alu atu loa e vaai atu le leoleo ke kau, a, ke kau hai, a, ia, E mafai lava ngai au nei la. Ah, ia. Leai. Ioe. Ke alu atu lava pe ke maualuga pe ke a, e ke kū lava i le pusa faatafa. E sau e kongi lau sala. Kongi lau sala. Kongi lau sala. Kongi lau sala. Ia, pei o vaega la na lea ma te fautua atu ai i le tatou atunuu. Faaeteete tatou i vaega lena, sefe foi le seleni, ia, e faatau ai meaai a tamaiti. Tumanavao ta see mai le tulaga lea o i latou ua faasalaina i le faamasinoga. I le mea, se pe sao e le o le kefu, ua la e saoga lena mea. Ia, po o le tama foi lele, le, ua faapea taitasi o le na uaki e faamau i lima so le, a o lea foi e i ai uaki e faamau i vae. Ah! Mau le vai. Ah, o le upu moni lava Samoa ma lau faafofogaaga, o lo o toatele le tatou atunuu, ia o le a tatou talanoa faafaigofie, ua faasalaina lea i le nofo vaavaaia, o lo o ua pipii ai ia uati ia i vai. Ah, lea e tau e, o le electronic monitor bracelet foi la lea. Ah, ah, manatua, o i latou ia o lo o i ai aiaiga, e tatau ona usitaia. A, e lua vaega lea ta talanoa i le afiafi lenei i le vaega lea. O le vaega muamua, mo i latou o lo o nofo vaavaaia, o lo o i ai vaega ia i o latou aao. A, lua e uma ka talanoa ai i se taimi mulimuli mai. Mo i latou o lo o nofo vaavaaia, o lo o faatali ai taimi o latou faamasinoga. A, o i latou lea e mau mea i vae tulou Samoa ma le faafofogaaga, o le toatele o i latou o lea ua uma faamasinoga, a, a o lo latou faasalaga lea. Ua le faafalepuipuiina, ia, ae o le upu moni ia, ua falepuipui i totonu o latou laoa ma maota. A, aua o le tama lea, e o atu lava latou foi lele e siaki, aua ne i e ova atu ma le pa. A, o lo o i ai nisi o le tatou atunuu foi o la e fia faigaluega. O lau fautuaga, aua tatou te nofo ai. Talosaga i le Matagaluega lea o le probation, po o i latou o lo o vaaia le nofo vaavaaia, faamolemole, o lea e fia tausi lou toalua ma lau fanau. A, e a pe a tuu mai se avanoa, ou te amata i le 6, ou te manava i le 5, ou te taunuu mai i le fale i le 6 po o le 7. E mafai e i latou ona faia le vaega lea pe afai e faamalieina lau talosaga. E mafai foi e latou ona faia le auala ia iloa ai a o i ai lou fale, o le a le igoa o le auala lea e alu ai. O le taimi lava Samoa e te pio ese ai ma le auala lea, e te tea le tutu o leoleo i lou fale. O lona uiga, e mafai ona fai lau talosaga. Ia ae fuafua foi i le mamafa ma le ogaoga o lou soligatulafono lea na fai. O vaega la ia, ia, o le vaega la lea e mau i lou aao, e le tele tele la se taimi o le Matagaluega a Leoleo e siaki oe. Ona o le vaega lea, o la e i ai le system foi lele po o le computer lea i ia i latou o lo o vaaia lou nofo vaavaaia, latou te iloa ai po o fea le mea lea ua e oso ai. Po ua e alu ese, e manatua foi, o le taimi e te alu ese ai i i ai le masini, e iloa foi le mea la e te malaga ai. Lua, e iloa lelei le taimi e te toe foi mai i lou laoa po o lou maota. Afai o lo o mau se vaega lea i lou aao, o lau fautuaga, e tatau ona e usitaia. Ona i tu nei, Sau, e i ai le malosiaga o le Matagaluega e aumai ai i le fale, aveese atu oe. A, ia, e le o se vaega lelei le vaaia o leoleo i lou maota po o lou laoa aemaise pe afai o i si ou aiga. Le atu soo o leoleo i lea vaega. A, e leai la se vaega tele tele a le Matagaluega a Leoleo e faia i le vaega lea, aua e i ai lava i latou o lo o latou vaaia. Seia vagana ua e solia, o atu loa le Matagaluega e loka mai oe. A, ae manatua, o le avanoa foi lea, e ono molia ai oe ma ave loa oe e loka i totonu o le falepuipui, ae e le maua le faamanuiaga o lou sau e te nofo i lou fale ma e fealuai ma le uati lea. O lona uiga la, o le fautuaga, ona o lo o i ai nisi o i latou o lo o latou faia nisi o soligatula, auala solitulafono, ina ia sao ese mai ai, vaega muamua ua fetagofi tape i le foi o le aua ne i toe i i. Ah, ia, ioe, vaega faapena. Lua, ua GPS tulou Samoa. Ah, ae o, le, o isi o i latou, ia, ua pe le masini, ae le logoa mai le Matagaluega, e tatau ona logo i, ia i latou o lo o faia lea vaega, ina ia aua ne i e lavelavea ai. Ah, ia, pei ona ou taua i le taimi ua sola, e le tele tele se faafitauli o le vaega lea, ona o lo o i ai lava i latou o lo o latou siakiina. Ah, me'i mai loa la tatou i i ia i latou o lo o nofo vaavaaia, ae leai ni mea e mau i vae, tulou, ae e siaki e le Matagaluega a Leoleo. O i, tele ia o le faafitauli lea o lo o i ai, ona o lo o faitio ai le tatou atunuu. Ah, sole, o le taimi lea e aumai ai leoleo o le 2 o le vaveao, o le 3 o lea ua gase le moe, ae fai atu koe amalepe le faitotoa o le kuikuiga. Ah, ia, manatua, afai o le a molia se isi o lou aiga, po o sau uo foi, e muamua lava fesili, o fea se tuatusi e ke mana'o e ke alu ke nofo vaavaai ai? E i ai le taimi e o atu ai le Matagaluega a Leoleo ma fesiligia le e ona le fale, ua e malie e aumai ia Isaac i i e mai nofo vaavaai ai i i lou laoa po o lou maota. O lau fautuaga i le tatou atunuu, mafaufau lelei. A, ia e mautinoa lelei Samoa, a 24 itulā lea o le a loka ai ia lou alo po o se isi foi o lou aiga po o sau uo i totonu o lou laoa po o lou maota ae siaki e leoleo, ia e nofo malamalama so o se taimi lava o le aso e atu ai le Matagaluega a Leoleo e siaki. O lona uiga, ne i te i ua e faapea, o lea ua tea le 8 i le taeao e le o omai nisi, ae te tea i le 2 i le vaveae tuitui mai leoleo. o le vaega lea la ua faamalieina le Tulafono. A, o lona uiga, e tatau ona e silasila totoa, fesili i le Matagaluega a Leoleo, o a taimi ia lea o le a nofo vaavaai ai. A faapea mai e 24 itula, ua tatau ona fai sau fuafuaga po o aga, aga tatau ma, ma, ma sao le vaega lea. Po o le a lou alofa, ae talitonu mai oe sau. Lua lava vaiaso o le fai soo e leoleo le atu i le tolu po o le lua foi o le vaveao, ae maka loa e faasea. Ia. A, o vaega ia e tatau ona silasila i ai le tatou atunuu. E i ai isi taimi e fuafua le soligatulafono, e le 24 itula, a o la e fai mai ia le nofo vaavaaia, e mai le 7 i le afiafi, 7 i le taeao. Ia. Pau lava lea o le taimi Samoa e mafai ona o atu ai leoleo. A o atu leoleo o le afa le 6, e lau ai lava e tuli ese ai leoleo. E le tatau ona o atu le Matagaluega a Leoleo i lou laoa po o lou maota i le afa o le 6 pe toe kuata le 7. A lea e le i taga le 7. E tatau lava ona usitaia e le Matagaluega a Leoleo taimi ia ua faatulafonoina mai e le Faamasinoga e nofo vaavaai ai le tagata. A, a faapea e te o atu leoleo i le afa o le 6 i le afiafi ae te vaai atu o le 7 i le afiafi, se mea e te popole ai, feaga e fai, o lea e le i taga le 7 toe oo mai. A, a faapea mai, leaga lea ua ma oo mai i i, leai sau feau i ai, toe o, toe oo mai i le 7. Ae a faapea e oo lea la oo i le 7 i le vaveao, ae o atu lea ua tea le valo e siaki. Fai e leai o lea ua uma le taimi o lea ua free. Manatua, 7 i le afiafi i le 7 i le taeao, e nofo vaavaai ai i totonu o lou laoa po o lou maota, mai i le afa po o le kuata foi ke i le 7, a, i le taeao, e agai i le kuata i le 7 po o le 7 foi i le afiafi, free ai la le tagata lea. O lona uiga, e le tatau ona siakiina e le Matagaluega a Leoleo, pe afai o taimi ia o koe leoleo o lo o i fafo atu ma taimi o po o le ua uma ona faatulafonoina ma uma ona aiaia ma, ma malilie i ai, o le a nofo vaavaai ai le tagata lea. A, o vaega la na e tatau ona silasila i ai le tatou atunuu. A, o taimi ese le taua o taimi ia. A, manatua, e nofo vaavaaia loa faapea ia nisi o le tatou atunuu e faailoa mai ai o lo o i ai se case po o se vaega o lana soligatulafono o lea i luma o le faamasinoga. O lea e faatali ai le aso o le faamasinoga po o le lauina foi o lona iuga. A, pe afai lea ua uma le faamasinoga. O vaega la ia e tatau ona silasila i le tatou atunuu. Ou te faafetai i le tatou atunuu na valaau mai i ni vaiaso ua mavae atu. I le o atu o leoleo tuitui i le latou fale, ae sese le fale. A, pei ona ou taua i le taimi ua sola Samoa ma lau faafofogaaga. E i ai le taimi e sasi ai le Matagaluega a Leoleo. A, e i ai si tama lea na valaau mai tai, sole, omai lava leoleo, omai i tua o le matou fale, ae misi le fale la i luma. Ua fai soo le le mafaufau o leoleo, ou te le tio foi i le faitio o le tama na valaau mai. A, o lau la lea fautuaga na fai i le toeaina. Tusi se fasi pepa, tuu i luma o le faitotoa, pe tuu i le, i le, i le tioata lea e tuitui soo ai ia uso ma, ma tuafafine o le Matagaluega ma fai i ai, faamolemole, o le numera lena tou te sailia, o luma e le o i. Ah. Manaia. Ke rona le mea na tupu, ua ki koe vili ma le koe Kelisa sa mai soli. Ua i fekau i lei, e o mai leoleo, leaga o mai a kepa le fasi pepa. Le koe kuʻikuʻi loa. Ah, manatua, e i ai le taimi feteenaʻi e aemaise lava pe a faapea mai, o le 15 A ma le 15 B po o le 15 A. Ioe, na alu atu laia lea o ta ma i tua. A o luma. A la e moe lelei atu. Ioe, e le iloa po o fea la tafa o le 15 lea. Ae o le fautuaga a le tatou atunuu, manaia le vaega lea o le valaau mai. Pe afai ua e lagona lava lou le fiafia, sole, E ese le oti lea pese lau alii a e tatau ona logo le Matagaluega ma fai se fuafuaga. Pei ona ou taua i le taimi ua sola, faigofie ia, tusi le fasipepa tuu i le tioata, ia e le o toe tupu la le vaega lea. A, Manaia. Ia o nai vaega na foi lele mo le silafia e le tatou atunuu i le nofo vaavaaia. Ia o le isi vaega, afai e te nofo vaavaaia i le vaega lea e mau ia le uati lea i lou vae i se isi pitonuu, a ua e fia mei i se isi fale, Tatau ona ave lau, lau talosaga ia i latou o lo o vaaia, ma ave i ai ni mafuaaga tatau i le vaega ua e manao e te alu ese mai ai ma le nofoaga lea e te i ai, ae te alu i se nofoaga fou. Manaia, taua tele vaega ia ua faapena ona aafia i le ta polokalame i lenei afiafi. Tatou la ia e faamanuiaina i le uati o le vai. Ah. Ou te le iloa po o le a mea e ala ai ona e alu ese fua, a, ua agai te vaai atu i lau fanau, te vaai atu i le tina o tamaiti. E leai la se mea e ala ai ona e, a e fia relax ou vae. Aua e kikilo mai ia au. Fia mau se mea lou vaso unga fo umia fale. So, o le mea lena sole le, maimau, maimau e pe ana faapea e mafai ona fai mea foi ia, ua silafia foi taavale foi ia e i ai le mea fou lea ta te faalogo i ai a le peia le taavale, ua tape. Ah, mai ma penga se tatou system faapena a iloa loa e le Matagaluega laalaa lo ta vae i luma o le auala, o le mea e tape atu e taofi atu ai o ta vae ta kukua. Faaeletise le va. Kukua ai ina. Lona uiga e maua mai lava e leoleo la e malo i luma o le auala. So, o le taua la o le vaega lena lau Susuga Tumanuvao. Faaeteete foi i le vaega lea. Ona e i ai foi ona aafiaga matuia e aafia ai tatou. Sao lelei. Aua o lea e maua i lau saunoaga, o i latou ua faamau mea ia i vae, o lo o i ai a latou case mo le lumanai. Sao lelei. Ae i ai foi nisi o i latou e faamau mea ia i vae, o le latou foi lena faasalaga. Ia, manatua pei ona taua i le taimi ua sola, ua ala ona, o le tele o taimi, ua ala ona mau le vaega lea i lou aao. O le tele lava o cases lea e i ai, ua uma le faamasinoga. A o lou faasalaga lea. Ua le avea oe i le falepuipui, a o lou faasalaga lea. O nisi o i latou e tai 7 masina, o nisi o i latou e tai masina, e tai 9 masina, pe i luga atu foi. O le fautuaga la, onosai lou faasalaga. Ae pei ona ou taua i le taimi ua sola, e te leai o le avanoa e mafai ona e talosaga ai. O au, po o koe fia foi i le Alii. Ah. Ko i Salamo. Salamo. Ua ou fia alu i le falesa. Ah, e mafai ona e talosaga. O le Aso Toonai pe afai e le Ekalesia Aso Fitu, o po o le Aso Sa po o se isi lava tapuaiga. E mafai ona e alu o le lotu e amata i le 10, ae uma i le 12. Ae aua le lotu e amata i le 10 uma i le 12 ae ke sau i le fale ua tea le 2. Ah, ua mautinoa. E ke sau lau kūkū atu lea i lou fale. Ah, o lona uiga, afai o le a talia lau talosaga ma aumai ai le avanoa lea, faamolemole, afai matua o lo o i ai sou alo o lo o ua avatu ai le avanoa lea, faamolemole, fesoasoani i ai. Faamautinoa lelei o lea e sau i le taimi lea ua faatulafonoina. Afai foi o le a le alu ese, logo le Matagaluega, ia o lea o le a le alu le lotu i lenei aso. Ae taumafai ina ia sau toe foi mai i totonu o le taimi faatulafonoina. O le isi lena vaega. Afai lea ua aumai le avanoa ia te oe, o lea e te alu, te alu atu ai i le auala lea i Fugalei e te alu i o i Apia i le au falefaigaluega ma e toe sau, faamolemole, aua e te toe kamigisi auala i tua. Aua le pio. Aua e faasalaina ai oe. Alu, alu sao pea i le auala lea. O le taimi e toe pio, e te fiu e te talosaga ma e pelu, e tele le aafiaga e mafai cancel loa pe aveesea le avanoa lea ua e maua. Ae le faapea e alu atu e alu i fale o Malia, toe alu pio fua i le fale o Mele. E alu ia Malia. Ioe, o vaega na, e pei ona ou taua i le taimi ua sola, a maua loa le avanoa lea, e tatau ona faaaogaina lelei le avanoa lea. O nisi o i latou o le o lo o mau ia mea ia o latou vae, po o i latou foi ia nofo vaavaai e le o i ai ni mea i o latou vae, tulou, ni uati i o latou vae. E i ai nisi o o vaega e tatau ona faamalieina. Vaega muamua, a o atu le Matagaluega a Leoleo, nisi o i latou e tatau ona feula lau paluni, tulou, pe a manaomia, pe a faatonuina o le Matagaluega. Aua e i ai nisi o i latou, ia, sau o lou nofo vaavaaia lea la i ai, sa ona e tago i se fualaau faasaina, sa le ava malosi. Even o lea e tuli i le fale. Lea e tuli i le fale. E i ai vaega ia. Manatua la, e i ai le taimi e te tei a pei o atu nei Matagaluega a Leoleo le siaki, ae te i ua toe oso atu taeao ae siaki, ae maua oe, e loka ia oe i le taimi lena. O lona uiga la, e i ai le malosiaga o le Matagaluega i lalo o le Tulafono pe afai o isi ia vaega o aiaiga, e siaki ai e polo e tagofia le ava malosi, pe afai lena, o lo o i lalo o aiaiga ia. Ae afai e te silafia e le o i ai, finau. O le isi lena vaega ua e manatua, e i ai le taimi foi lele i tatou lea e nofo vaavaai, o fiu e vaai i le fomai. E tatau ona talosaga i lau loia e ave se talosaga, e loka oe i lou fale pe tuu le vaega lea i lou aao, seia vagana ua e alu e vaai se fomai, ona aumai lea o se avanoa. Ae tatau foi ona e fesootai ia i latou o lo o faia lea vaega. Logo i ai, o au, faaletonu ua fai lava si malolosi o le gugu lea ua fia alu i le fomai, malie maia. E maua foi le avanoa mo i latou ia. Ae le o lou fai mai e te alu i le fomai, e alu i le casino. Ah, sorry. Leai, toe toso lava oe i totonu. A o lona uiga, o le aoga o le tatou polokalame i le afiafi lenei, afai ua e maua avanoa ia, e tatau ona e usitaia ia avanoa. Ah. Yeah. Manaia. Taua tele le vaega lea ua saunoa i ai ia Tumanavao. Faataitaiga tasi le vaiaso. Ah, tasi le vaiaso lea ua amata ai ona tuli lau faasalaga i le fale. E i ai se aso o le vaiaso Tumanavao e mafai ai ona faataga au ou te alu ou te faatau. Ah, ese mai le alu i le fomai. Alu e, e foi lea pe fesoasoani i tina e piki le fanau mai le aoga. I totonu o le pilioka lea, ae le i taina le itula e 7 ta te toe foi i le fale. E i ai se taimi o le, o le vaiaso e mafai ai ona faataga le vaega lea pe leai? Ia, manatua e i ai vaega eseese ai. Ah, pei ona ou fai atu, afai lava o le taimi lea e te nofo vaavaai ai, o le 7 i le afiafi e 7 i le taeao, Tea loa le 7 i le taeao, fuli loa oe i le mea e te alu ai. Pule lava oe po o fea e te kami ai. Pau lava o lea, ia e toe foi mai le fale, E le i ta le 7. Ae le i taina le 7. Manaia. Ah, ae afai o lea ua tea le 7 i le afiafi, ae e iloa o au lea e faasala au mai le 7 i le taeao, e oo i le 7 i le afiafi, a o lea e fia piki lau fanau. O lau fautuaga, talosaga. Ave sau talosaga faamolemole, e tele le aafiaga o lou aiga lea ua i ai, ona e leai se isi fesoasoani i le tinā o le aiga po o le tamā foi o le aiga e pikiina le fanau. A, manatua, e silasila foi le Faamasinoga ma le Matagaluega i nisi auala e ono fesoasoani ia te oe ma lou aiga i tulaga faapea ua oo i ai. A, ae pau lava lau fautuaga, afai lava o le 7 i le 7, e tatau ona e i oe le i taga le 7. E le o le 5 e tea ai le 7, e le o le 1 e tea ai le 7, ae tatau ona i oe le i taina le 7. Ae maua le avanoa. Manaia. E mafai ona ave lau talosaga. A, pei ona ou taua i le taimi ua sola, e tatau ona faamalieina nisi o vaega o mafuaaga, ae le avatua le avanoa lea ia te oe. A. Manaia. Ia, faafofoga tapuai o le tatou atunuu, ona o lea ua maea le tatou taimi, ae tele le taua ma nisi vaega e fia talanoa i ai le tatou polokalame. Ia, manatu foi lea ua lamalama faaiu le tatou taimi. E tuuina atu lau susuga Tumanavao i nisi vaega e te fia saunoa i ai i lenei vaega o le afiafi, aua ia le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia ona taualuga foi lea o le tatou polokalame i lenei po. Faafetai loa. O vaega ia pei ona taua i le taimi ua sola, aemaise lava ia vaega lea o nofo vaavaai i ai le tatou atunuu. Faaaoga lau aiatatau Samoa i lenei atunuu, e ese le faatauaina o lau aiatatau. E te finauina ai ma e faaalia ai nisi o ou lagona, pe afai ua e silafia, e le o faamalieina lou finagalo auaunaga a le Matagaluega, aemaise lava i latou lea o lo o nofo vaavaai ai i fale, a o lo o siaki e le Matagaluega a Leoleo. Afai o lo o i ai sau faasea, aua e te faamisa le Matagaluega aua leaga o lea, pau lava lea o le galuega lea e fai e le Matagaluega a Leoleo, o le faatinoina lea ma faamalieina vaega o le Tulafono e ala i le nofo vaavaai e le gata ia te oe, ia a po o nisi foi o lou aiga o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega a Leoleo ma le Faamasinoga. Afai e te fia faitio, o lo o i ai le tatou upega tafailagi o le 105, po o le telefoni lava lea o le 105, e maua ai vaega ia e fai ai lau faitioga. A, e manatua le tatou atunuu, o le 021 191 0849, pe afai e i ai nisi o nai vaega na e te fia malamalama ai. Ae afai foi o la e i ai sau loia, faaaoga le loia e mafai ona fesoasoani ia te oe ina ia finauina pe faia foi se talosaga mo oe ma lou aiga. I itu tau taavale, e tele le avanoa e mafai ona faasaoina ai le gata i le tele o le seleni, ia a o le saogalemu foi ma le soifua, pe afai le te usitaia Tulafono lava ia i le auala e le gata i luga o auala, o taavale, ia aemaise foi a tatou laisene. Ia nei afiafi sau, momoli atu le faafetai i lau tofa faapea foi le tatou alisi faasalalau. Ia e avatu lau faamalo le tina ia Malia Tauileva, a, le lo faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia faafetai tina i lau lagolago foi ma au tatalo i tatou polokalame, ia ma lau ia au talosaga foi, a, maua ai le manuia lea e ala ai ona maua le ola e fesoasoani i le tatou atunuu. A o lenei afiafi sau, Vaai le soifua maloloina o le tatou atunuu ma le saogalemu i luga o le auala. Ma matuai savili lava fafo i le taimi lenei. Tatau ona lelei se va foi lele o lau taavale ma le isi taavale aua le saogalemu. Aua te tagofia le ava malosi, faamolemole Samoa. Afai o le a e tagofia le ava malosi, fai le se malologa i le fale, uka o le isi aso. A, vaai nisi o le whanau po o le tinā foi o lo o i ai se laisene a le faatau mai se mea tau sami o le afiafi. E aua le kulia nisi o le whanau po o le tinā e leai se laisene, aua e te fia whaatali taavale ua toso i le Matagaluega. A, a o lenei afiafi sa uma le, ma le tatou atunuu. Tau nei faamanuia le Atua i fuafuaga o totoe o lenei afiafi, maua foi e le tatou atunuu se afiafi saogalemu e le gata lava i le loulouā o le tau, a o nisi o faalavelave le maalofia i luga o le auala, ia e tatau ona mataituina le tatou atunuu aua le saogalemu o lenei afiafi. Faamagalo lau auauna pe afai ua se upu sala, le tautamalii foi i lau faafofogaaga, e tatou tatalo i le alofa o le Atua, tatou te toe maua i le isi lua vaiaso tatou te toe feiloai ai. Soifua. Faafetai ia le Susuga Tumanuvao ia mo le faaogaina mai foi o le taimi aua le tatou polokalame. E ui lava foi ina loulou lava le tulaga o le tau, ia ae le mafai lava foi ona tuua lou valaauina, le gata foi lea o lou loto alofa i le tatou atunuu, aua e taua tele ia le faamanatu ia i le tatou atunuu ina ia nofouta i ai, le gata ina sefe le seleni ma le tele o sala, sefe ai ma lou suafa, a, ia ua a palapala le igoa, sole, e le gata na palapala ai i loan, sole ae toe palapala ai i api a le, a le faamasinoga. Toe sefe ma le misa, a. Ioe, sefe ma le misa, o le vaega lena, a. O lona uiga, o le a toe maua le isi ta polokalame i le isi lua vaiaso lumanai, pe a taulia atu ai i le ola ma le malosi mai le Atua. Ae manuia lou toe taliu atu i maota ma laoa, manuia foi malologa o lenei po. Ia ma maua pea le malosi, aemaise mafaufauga lelei, Ia, aua ia le feagai o lau susuga ma galuega Tumanuvao. Tailo, tailo vau so, manuia lava le afiafi. Ia, o le.